Wel, gawn ni droi nawr at Salm 103, un harwen ni I addoli. Fe wnaed bendithiau'r arglwydd a'r cyfan sydd ynof ei enw sanctaidd. Fe wnaed bendithiau'r arglwydd a phaid ag anghofio ei holl ddoniau. Ef sy'n maddau fy holl gamweddau, yn iachau fy holl afiechyd, ef sy'n gwaredu fy mywyd o'r pwll ac yn fy nghoroni a chariad a thrigaredd. Ef sy'n fy nigoni a daioni dros fy holl ddyddiau, I adnewyddu fy ieuenctid fel eryr. Wel, gawn ni bendithio ac addoli'r arglwydd nawr gyda'r emyn cyntaf sydd gyda ni heno, fy niw, fy nhad, fy Iesu, boed clod i'th enw byth. Mae'r darlleniad heno yn dod o lythyr Paul at y Rhufeiniaid a pennod 5. Rhufeiniaid, pennod 5. Am hynny, oherwydd ein bod wedi ein cyfiawnhau trwy ffydd, y mae gennym heddwch a Duw trwy ein harglwydd Iesu Grist. Trwyddo ef yn wir cawsom ffordd trwy ffydd I ddod i'r gras hwn yr ydym yn sefyll ynddo. Yr ydym hefyd yn gorfoleddu yn y gobaith y cawn gyfranogi yng ngogoniant Duw. Heblaw hynny, yr ydym hyd yn oed yn gorfoleddu yn ein gorthrymderau. Oherwydd fe wyddom mae o'r ffrymder y daw'r gallu I ymddal, ac o'r gallu I ymddal y daw rhyddin cymeriad, ac o gymeriad y daw gobaith.
A dyma obaith na chawn ein siomi ganddo, oherwydd y mae cariad Duw wedi ei dywallt yn ein calonnau trwy'r ysbryd glân y mae ef wedi ei roi i ni. Oherwydd y mae Crist eisoes yn yr amser priodol a'n unen ddi-ymadferth wedi marw dros yr anniwiol. Go bryn y bydd neb yn marw dros un cyfiawn, efallai ceir rhywun yn ddigon dewr i farw dros un da, ond prawf Duw o'r cariad sydd ganddo tuag atom ni yw bod Crist wedi marw drosom pan oeddem yn dal yn bechaduriaid. A ninnau yn awr wedi ein cyfiawnhau trwy ei waedef, y mae'n sicrach fyth y cawn ein hachub trwyddo ef rhag y digofaint. Oherwydd os cymodwyd ni a Duw trwy farwolaeth ei fab pan oeddem yn elynion, y mae'n sicrach fyth ar ôl ein cymodi y cawn ein hachub trwy ei fywyd. Ond heblaw hynny, yr ydym hefyd yn gorfoleddu yn yw trwy ein harglwydd Iesu Grist. Trwyddo ef yr ydym yn awr wedi derbyn y cymod. Ein dadl yw hyn, daeth pechod i'r byd trwy un dyn, a thrwy bechod farwolaeth. Ac yn y modd hwn ymledodd marwolaeth i'r ddynolryw i gyd, yn gymaint ag i bawb bechu. Y mae'n wir fod pechod yn y byd cyn bod y gyfraith, ond yn niffyg cyfraith nid yw pechod yn cael ei gyfrif. Er hynny, teyrnasodd marwolaeth o adda hyd Moses, hyd yn oed ar y rhai oedd heb bechu ar batrwm trosedd adda. Ac y mae adda yn rhaglun o'r dyn oedd i ddod. Ond nid yw'r weithred sy'n drosedd yn cyfateb yn hollol i'r weithred sy'n ras. Y mae'n wir i drosedd yr un ddwy'n llawer i farwolaeth, ond gymaint mwy sydd ar yr ochr arall. Helaethrwydd gras Duw a'i rodd raslon i'r llawer o'r un dyn Iesu Grist. Ac ni ellir cymharu canlyniad pechod un dyn a chanlyniad rhodd Duw. Ar y naill law yn dilyn ar un weithred o drosedd, y mae dedfryd gyfreithiol sy'n collfarnu, ar y llaw arall yn dilyn ar droseddau lawer, y mae gweithred o ras sy'n dyfarnu yn gyfiawn. Y mae'n wir i farwolaeth trwy drosedd yr un, deyrnasu trwy'r un hwnnw, ond gymaint mwy sydd ar yr ochr arall. Pobl sy'n derbyn helaethrwydd gras Duw a'i gyfiawnder yn rhodd yn cael byw a theyrnasu trwy un dyn Iesu Grist. Dyma'r gymhariaeth gan hynny fel y daeth collfarn ar y ddynolryw i gyd trwy un weithred o drosedd, felly hefyd y daeth cyfiawnhad sy'n esgor ar fywyd i'r ddynolryw i gyd trwy un weithred o gyfiawnder. Fel y gwneithbwyd y llawer yn bechaduriaid trwy annifuddod un dyn, felly hefyd y gwneir y llawer yn gyfiawn trwy ei fuddod un dyn. Ond daeth y gyfraith i mewn mwyn i drosedd amlhau. Ond lle'r amlhaodd pechod, daeth gorlif helaethach o ras. Ac felly, fel y teyrnasodd pechod trwy farwolaeth, y mae gras i deyrnasu trwy gyfiawnder, gan ddwy'n bywyd tragwyddol trwy Iesu Grist ein harglwydd. Ni'n diolch i'r arglwydd am iau'r sanctaidd. Amen. Gawn ni droi at yr arglwydd mewn gweddi nawr i geisio Duw gyda'n gilydd. Gawn ni weddio. Diolch o arglwydd am y cyfle newydd. Y fraint i ni'n cael eto o ymgynnull yn enw'r arglwydd Iesu ac o ddod ger bron ein Duw a'n tad nefol. O arglwydd mae'n fraint arithro i ni gael bod yma heno gyda'n gilydd fel dy bobl, fel eglwys, ger bron ein Duw a'n tad, fy niw, fy nhad, fy Iesu. Boed clod i'th enw byth. Diolch bod ni'n gallu dweud heno, fy niw, fy nhad, fy Iesu. Bod ein hanwylid yn eiddo i ni,
a nynne yn eiddo un hanwylyd. Trwy ras a thrwy ffydd yn yr arglwydd Iesu Grist. Trwy fod yn rhwm wrth Iesu Grist, bod ni'n eiddo i ti a tithau yn eiddo i ni. Ac o arglwydd i ni'n diolch, ein bod ni felly yn blant i ti, ein bod ni fel priod i ti o arglwydd, bod ni fel pobl i ti a thithau'n frenin i ni, bod yr arglwydd Iesu yn frawd i ni ac yn graig i ni, ein ni'n diolch o arglwydd, ein bod ni'n blant y cyfamod, cwlwm dy gariad di, sydd yn clymu amdano ni ac yn para byth. Ac yn ein cymryd ni i fod yn y gogoniant. Ni'n diolch bod ni wedi darllen nawr o arglwydd, bod gyda ni heddwch gyda Duw nawr, trwy ffydd yn yr arglwydd Iesu Grist, yn cael ein cyfiawnhau ac yn cael heddwch gyda Duw. Ac wedyn bod ni'n gorfoleddu nawr yn y gobaith sydd gyda ni. I ni eisoes wedi profi heddwch gyda Duw, eisoes wedi derbyn ysbryd yma bwysiad, bod ni'n dod at ein tad yn y nef, ond o rhyw ddydd y byddwn ni'n cyfranogi yn y gogoniant. Ac o arglwydd i ni'n diolch am hyn, i ni'n diolch bod ti wedi gosod gyrfa o'n blaen ni, sydd yn cyrraedd i'r nef ei hunan, sydd yn cyrraedd i'r gogoniant, sydd yn cyrraedd i di ein tad yn y nefoedd, lle mae'r arglwydd Iesu nawr yn paratoi lle i ni. Ac i ni'n gweld bod y cyfan yn dibynnu ar Iesu Grist. Y cyfan ynddo fe, ac i ni'n diolch eto heno amdano fe o arglwydd, i ni'n diolch i ti o Dduw am dy ras, yn dad, yn fab ac yn ysbryd glân. Ac o Dduw ein tad, i ni'n diolch bod ti wedi'n adnabod ni cyn seiliad y byd, ac wedi'n dewis ni yn Iesu Grist, ac wedi trefnu ymlaen llaw, wedi rhagordeinio i ni fod ar ddelw Iesu Grist, ar ddelw dy fab, yn unffurf ag e. O arglwydd, i ni'n diolch i ti, ac i ni'n credu hyn arglwydd, i ni'n credu hyn, gweitha yr amgylchiadau, gweitha beth i ni, mor wan i ni o arglwydd, ac mor lan a lawr, i ni'n dwym ac yn o'r o arglwydd, ond i ni'n credu yn dy fwriad ar ein cyfer ac yn dy iachawdwriaeth sydd ar ein cyfer ni yn yr arglwydd Iesu. I ni'n diolch amdano fe, a dawodd orsedd y nef, a oedd yn fodlon dod lawr, oedd yn fodlon cael ei gyfyngu mewn cnawd, oedd yn fodlon dod i'n plith ni, oedd yn fodlon cymryd agwedd gwas, oedd yn fodlon i fyddhau i'r tad ym mhob ffordd ar y ddeiar, ac oedd yn fodlon bod yn ifydd hyd angau. Ie, angau y groes. Oedd yn fodlon wynebu digofaint y tad. Oedd yn fodlon wynebu dicter y nef. Y cyfan yn cael ei arllwys arno fe. Does gyda ni ddim syniad beth oedd hynny mewn gwirionedd arglwydd, ond bod dy ddigofaint i, dy ddicter di, bod cosb llawn heiddiant ein pechod ni arno fe. Yn golygu bod e'n cael ei daro, yn cael ei glwyfo, yn cael ei gleisio, yn cael ei adael ar y groes. O arglwydd, i ni yn rhyfeddu, ond i ni'n credu dy gariad o arglwydd. Mae dyma y ffordd wyt ti wedi ein caru ni yn y fath fodd. Ac i ni'n diolch eto heno arglwydd. I ni'n diolch am y prawf i ni wedi darllen o'th gariad di. Diolch bod ti'n canmol dy gariad tuag ato ni. Bod ti'n cymeradwyo dy gariad, bod ti'n dangos dy gariad, bod ti wedi rhoi prawf penodol o dy gariad tuag ato ni. Ar y groes. O arglwydd, i ni'n diolch. Ac i ni'n diolch nawr o arglwydd bod ni'n gallu troi ein meddwl o hyd, bod ni'n gallu cadw'n sylw ar groes yr arglwydd Iesu Grist. Ac o arglwydd, i ni'n diolch. A ni'n gweddio a byddwn ni'n cael golwg mynych ar y groes o arglwydd, lle talwyd iawn mewn pryd. Ac ni'n gofyn i ti'n atgoffa ni heno arglwydd,
ac ni'n gofyn am weinidogaeth yr ysbryd glân i'n nerthyn ni arglwydd, ac i ddod ar neges i'n calon ni, i'n atgoffa ni cost dy gariad, maint dy gariad tuag ato ni, a beth mae wedi gyflawni yn barod yn ein bywyd ni. Ac o arglwydd i fod yn hyderus yn dy gariad o arglwydd yn ein bywyd ac yn dy iachawdwriaeth di. Fel bod ni ddim yn ofni o arglwydd, bod ni ddim yn ofni beth allai ddigwydd i ni, bod ni ddim yn ofni yr amgylchiadau, bod ni ddim yn ofni hyn a'r llall o arglwydd, bod ni ddim yn ofni y gelyn, y gelyn ysbrydol, wrth gwrs, gelyn dynol yn gallu bod ni ddim yn ofni arglwydd, oherwydd fod pob peth yn cydweithio daioni, i'r rhai sydd yn caru Duw a i'r rhai sydd wedi ei galw yn ôl ei arfaeth ef. Ac i ni'n gweddio i ti'n atgoffa ni o heno, ond ein gwirweddi ni nawr yw byddwn ni'n profi hyn arglwydd. Yn profi cadernid dy gariad di, tangnefedd dy gariad di, yn ein bywyd ni o ddydd i ddydd. Byddwn ni ddim yn bobl fydd yn cael ein parlysu gan ofnau o arglwydd, ond yn bobl sydd yn ddiogel ac yn hyderus yng nghariad Duw. Ni'n gweddio hyn arglwydd, dyma dy fwriad i ni'n diolch, dyma dy fwriad ar ein cyfer ni. Ac ni'n gweddio i ti'n harwain ni i hyn. Ac ni'n gweddio arglwydd dros ein gilydd, ni sydd yma heno, ni'n gweddio dros y rhai sy'n methu bod gyda ni, ni'n cofio amdanyn nhw boed mewn cartre, wrth gwrs, neu gartre, gyda gwendid a llesgedd o arglwydd, bendithia nhw, ni'n gweddio. Gad iddyn nhw gredu ac adnabod a phrofi dy gariad di o arglwydd yn Iesu Grist. Ac wrth iddyn nhw droi ata ti, lle bynnag yma nhw, wrth iddyn nhw ddarllen dy air di, wrth iddyn nhw alw arno ti mewn gweddi arglwydd, gad iddyn nhw dy brofi di, dy fod ti gyda nhw, bod cwlwm dy gariad di yn dyn amdanyn nhw, a bod ti'n paratoi lle. Felly, ni'n gweddio dros dyn nhw, ni'n gweddio dros y rhai sydd yn galaru arglwydd, rhai o'n plith ni yn galaru, rhai ni'n nabod hefyd a cysylltiadau yn galaru yn y dyddiau hyn. Ni'n diolch am yr efengil. Ni'n diolch am y gobaith byw sydd gyda ni trwy atgyfodiad Iesu Grist. Ac ni'n gweddio, mai dyma bydd ein hangor ni, dyma bydd ein cynhaliaeth ni, dyma bydd yn ein codi ni arglwydd, y gobaith sydd gyda ni. Y tu hwnt i hen angau dychrynllyd a'r bedd yn ein gwaredwr, yn ein pencampwr, yr arglwydd Iesu. A ddath o'r bedd yn fyw y trydydd dydd, wedi clirio dyled ein pechod, wedi concro marwolaeth, ac wedi agor ffordd i ni i'r gogoniant, ynddo fe ei hunan. Ac o arglwydd cadw llyged y rai sy'n galaru nawr arno fe, ac ar dy addewidion di arglwydd ac ar dy ffyddlondeb di hefyd, na ni di byth yn gadael ni yn amddifad na chefnu arno ni. Ni'n gweddio dros waith yr efengil yma ac mewn eglwysi eraill o arglwydd ac yn ein hardal ni bewhad y waith ni'n gweddio o arglwydd. Helpa ni i fod yn ffyddlon i ti, helpa ni gyflwyno'r arglwydd Iesu, ond eneinio'r gwaith ar ysbryd glân. Ac o arglwydd deled y deyrnas. Symud waith dy deyrnas ymlaen eto i ni'n gweddio arglwydd, fel bod ti'n rhoi pobl eto i Iesu Grist, i ddod i mewn i'w deulu ac i deyrnas nefoedd. Iddo fe gael gweld o lafur ei enaid a chael ei ddiwallu. I ni'n gweddio dros brodyr a chwiorydd, dros frodyr a chwiorydd yn y byd, Gogledd Corea arglwydd, i ni'n clywed am afiechyd yn poeni eblaw Covid, a clodi mawr o arglwydd. I ni'n gweddio bydd hyn yn ysgwyd y wlad, i ni'n gweddio dros yr arweinwyr, i ni'n gweddio yn dy ras ac yn dy drigaredd i ti blygu pobl, iddyn nhw ddod at y ti arglwydd. Iddyn nhw ddod at yr arglwydd Iesu a rhoi lle i'r efengil eto yn y wlad. Ac o arglwydd i ni'n gweddio dros Wcrain, gweddio eto daw diwedd ar yr ymosod yma, yn dy drigaredd arglwydd, gofyn ti drigarhau, ti mor drigarog, ac yn gweddio i ti achub y neidiau yng nghanol y gyflafan yma,
i ddod â phobl at yr arglwydd Iesu, at graig yr oesoedd, i gael gobaith byw. O arglwydd, derbyn ni nawr, trigar harth o'n i arglwydd, llefara wrthon ni arglwydd, a diolch i ti am gael bod yma. Maddau ni, fel i ni wedi maddau i'n dyledwyr, paid ag arwain ni brofedigaeth o arglwydd, cadw ni rhag pechodau a temptasiynau diangen, cadw ni rhag yr un drwg. Ac i ni'n gweddio hyn oherwydd ti bia'r gogoniant, ti bia'r deyrnas a'r nerth. Yn enw Iesu Grist. Amen. Gawn ni droi at yr ail emyn gyda'n gilydd. O'r beraidd i'r credadun gwan yw hyfryd enw Crist. Mae'n lleisi boen yn gwella ei glwy yn lladd ei ofnau trist. Mae'n testun ni hynna'n dod o lythyr Paul at yr Efeiniau, pennod 8 ac adnod 32. Rhufeiniaid 8, 32. Nid arbedodd Duw ei fab ei hun, ond ei draddodi i farwolaeth drosom ni oll. Ac os roddodd ei fab, sut y gall beidio a rhoi pob peth i ni gydag ef. I ni wedi bod yn edrych ar y frwydr ysbrydol yn llythyr at yr Effesiaid, ac i ni wedi dod at helm yr iachawdwriaeth. Ac i ni wedi edrych ar iachawdwriaeth Duw fel weiren, fel cebl, chi'n cofio, gyda 5 darn. So dyma'r darlun oedd gyda ni, yr hofrennydd sydd yn dod i achub rhai pysgotwr oedd hwnna wedi mynd i drafferth, a'r hofrennydd yn dod
ac yn codi a'r cebl wrth gwrs yn cael ei roi lawr, cael ei glymu wrtho fe, ac bod yna 5 llinyn, 5 cainc i'r rhaff yma, i'r cebl yma, rhaff ein iachawdwriaeth ni. A dyma nhw, ni wedi gweld nhw yn Rhufeiniaid 8, 29 a 30. Felly dyma'r 5 peth, cyn ei bod fe'i hadnabu, bod Duw wedi adnabod ei bobl, ei blant, ac wedi dewis nhw cyn ei bod, cyn ei creu nhw, bod e wedi adnabod. Mae'n dechrau gyda Duw, yn meddwl, yn adnabod ac yn dewis. Ac wedyn, mae wedi ei rhagordeinio. So mae un yn dilyn ar y llall, mae wedi ei rhagordeinio i bwrpas arbennig, wrth gwrs, i fod yn unffurf ac unwedd a'i fab, i fod yn debyg i'r arglwydd Iesu Grist, a'r ddelw Iesu Grist, yn debyg iddo fe. Ac wedyn ni, wedi ei rhagordeinio, i hwnna mae popeth yn gweithio. At hynny mae popeth yn anelu yn ein iachawdwriaeth ni. Dyna'n tynged ni. Dyna sydd o'n blaen ni. I fod yn debyg i'r arglwydd Iesu Grist. Ac wedyn ni, mae wedi ein galw ni. Felly mae wedi trefnu, mae wedi nabod, mae wedi dewis, mae wedi gosod y nod yn barod. Ond mewn amser wedyn, mae wedi'n galw ni trwy'r Efengyl, ac wedi'n galw ni trwy'r Ysbryd Glân i ddod at yr arglwydd Iesu ac i fywyd. Mae hwnna'n alwad sydd yn real ac yn effeithiol. Ac wedyn ni, mae wedi ein cyfiawnhau ni, mae wedi'n gwisgo ni a chyfiawnder Iesu Grist. Ni wedi cael ein derbyn yn Iesu Grist, ein pechod ni, ein haflendid ni, bod ni'n anheilwng. Ni wedi cael ein gwisgo a cyfiawnder Iesu Grist i gael ein derbyn yn llawn gan Dduw. Ac wedyn ni, mae wedi rhoi yno ni hefyd, chi'n cofio, yr awydd, y syched i fod yn gyfiawn. Mae wedi rhoi calon newydd i ni, i garu Duw ac i garu cyfiawnder. Ac wedyn ni, y peth ola, y 5 peth, a mae'n rhoi sylwch yn y gorffennol fel petai wedi digwydd yn barod. Fe'i gogoneddodd hefyd. Mae mor sicr o ddigwydd, mae yn y gorffennol. Achos bod Iesu Grist, wrth gwrs, wedi cael ei ogoneddu, achos bod yn y nef yn barod, mi fydd ei bobl yn dod. Achos bod wedi atgyfodi ac wedi esgyn, mi fydd ei bobl yn atgyfodi ac yn esgyn. Mae mor sicr a hynny. Ond mae'n helmet, medde yr apostol Paul, helm yr iachawdwriaeth i frwydr yw hwn, bod ni'n gwisgo hwn am ein pen ar gyfer brwydr yn erbyn y diafol a'i lu, sydd eisiau'n digaloni ni, sydd eisiau ein llorio ni yn y frwydr, wrth gwrs, sydd eisiau ni i fod yn llawn ofnau a phryderon yn hytrach na bod ni'n hyderus yn ein harglwydd ac yn ein Duw. A tro diwetha nawr wnaethon ni edrych ar adnod 31, mae'r apostol Paul wrth ei mlaen, mae fel petai yn rhagweld trwy'r Ysbryd Glân, mae'n rhagweld cwestiynau lle codi. Rwy'n yn gweud, ond beth am hyn? Ond beth am hwnna? A'r tro diwetha, y cwestiwn oedd, ond beth am y gelynion yma? Odi nhw yn mynd i'n llorio ni yn y diwedd? Beth am y gelynion cryf yma sy'n ein herbyn ni? Beth am y diafol a'i lu? Maen nhw mor alluog, maen nhw mor dwyllodrus, maen nhw mor dair. Ydyn nhw'n mynd i'n concro ni yn y diwedd? Ac wrth gwrs, na, oedd yr ateb. Os yw Duw drosom, pwy all fod i'n herbyn? Maen nhw'n dod yn ein herbyn ni, ond gallan nhw fyth a llwyddo yn ein herbyn ni.
boed yr hen natur sydd gyda ni, i ni mewn brwydr gyda'r hen natur, i ni mewn brwydr gyda'r diafol, i ni mewn brwydr gyda'r byd sydd ddim yn credu. Mae'n erledigaeth yn gallu dod, mae treialon yn gallu dod. Sim ots. Os yw Duw droso, pwy all fod un herbyn? Does dim un ohonyn nhw'n fwy na Duw. Does dim un gallu a nerth yn fwy na gallu Duw. A beth yw'r efengyl? Gallu Duw. Iachawdwriaeth i bob un sydd yn credu. Duwnamis Duw, dynamite Duw. Sdim byd yn gryfach na hynny. Y cwestiwn i ni ydy, oedden ni'n credu hynny yn ein pen, ac oedden ni'n credu fe yn ein bywyd ac yn ein ffordd o fyw. A mae yna gwestiwn arall nawr te. Awgrym arall sy'n cael ei godi yn adnod 32. Tybed, byddwn ni'n cael ein gollwng gan yr hofrennydd neu'r cebl cyn cyrraedd y lan. Tybed allai'r arglwydd flino arno ni yn gadael ni hanner ffordd. Gallai'r hofrennydd redeg mas o betrol falle a defnyddio'r darlun yna. Gallai cariad Duw leihau nes bod wedi blino arno ni a cael llombola arno ni. Gallai fe fel petai e ddweud, mae'r gost yn rhy uchel. Na. Sori, allwch chi ddim cario ymlaen tan y diwedd. Os modd yw gariad e leihau tuag ato ni, a pido rhoi popeth i ni i gyrraedd y gogoniant. Pidio rhoi popeth sydd ei angen, gwneud popeth sydd ei angen, i gyrraedd y gogoniant. Wel, siwr ni'n ymateb, beth mae'r apostol Paul yn neud i ymateb i hwnna? Wel, medde fe, edrychwch nawr ar gariad Duw. A dyw e ddim yn sôn am gariad Duw yn gyffredinol, mae'n sôn am gariad Duw yn benodol iawn. Mae'n cyfeirio ni at y groes, a mae'n cyfeirio ni at yr iawn a dalwyd ar y groes. Mae'n wneud i ni edrych beth oedd cost a chyflawniad cariad Duw tuag atom ni ei bobl. Okay? A mae hwn yn bwysig iawn. Mae'n allweddol iawn bod ni'n deall, bod ni'n credu arwyddocad hyn wrth gwrs, ac yn ymarferol wedyn yn ein bywyd. Felly mae'n ymwneud â'i fab ei hun. Mab ei fynwes, ei unig anedig fab. Y mab tragwyddol, wrth gwrs. Y mab oedd yna gyda'r tad o dragwyddoldeb. Ond nawr, oedd wedi dod mewn cnawd ac wedi dod i gael ei gyflwyno a'i offrymu ar y groes. A'r peth cyntaf, mae'n dweud wrthon ni yn yr adnod yw, nid arbedodd Duw ei fab. Nath e ddim ei arbed e, nath e ddim ei sbario fe o gwbl. Ac mae hwn yn bwysig iawn. Ydy ni'n meddwl bydd Duw yn cadw unrhyw beth nôl oddi wrtho ni sydd ei angen i ddod â ni'r gogoniant. Mae'n amhosib. Mae'n amhosib. Achos dyw e ddim wedi arbed ei fab ei hun. Mae'r gair Groeg yma yn dod yn yr Hen Testament, yn yr Hen Testament wedi cyfieithu i'r Groeg, yn Genesis 22, adnod 12. A mae Abraham, wrth gwrs, yn cael ei brofi, ond yw e, i gyflwyno Isaac yn ôl i Dduw. Prawf yw e ar Abraham. Dyw ddim eisiau yr aberth na, wrth gwrs. Ond mae'n brawf ar barodrwydd Abraham a'i ffydd yn yr arglwydd. Ac mae'n paso'r brawf. Oherwydd gwn yn awr, dy fod yn ofni Duw, gan nad wyt wedi gwrthod rhoi, medde'r cyfieithiad newydd, neu atal dyla nôl. Arbed. Dwyt ti ddim wedi dyla nôl yn Saesneg withheld. Withheld. Cadw fe nôl. Nid wyt wedi atal dy fab, dy unig fab
i mi. Ac wedyn, ni'n gweld y gair eto mewn cyd-destun ty bach yn wahanol, ond yr un yw'r ystyr, Actau 20, a fan hyn mae'r apostol Paul, os ych chi'n cofio, mae'n siarad â henuriaid eglwys Ephesus, a mae'n ffarwelio gyda nhw, a mae'n rybuddio nhw y bydd pobl yn dod i ymosod ar eglwys Iesu Grist. Rhai o'r tu fas, rhai o'r tu fewn. Okay? Mi o'n y daw i'ch plith wedi fy ymadawiad i fleiddiaid mileinig, nad arbedant y praidd. Yr un gair eto. Ddim yn arbed. Dyw'r blaidd ddim yn dyla nôl. Dyw cagno hyd yn oed, o'n i'n clywed am gagno yn Llwyn Hendi, cwpl o wythnosau yn ôl, rhywun a 5 iar, ac lladd y 5. Ddim yn dyla nôl, ddim yn mynd â nhw, lladd y 5 ohonyn nhw, ddim yn arbed. Ac y darlun yma o flaidd felly, pan mae blaidd yn cael cyfle, dyw e ddim yn arbed, mae'n ymosod, wrth gwrs. A mae hwnna'n rhoi darlun i ni, mae'n rhoi 2 ddarlun i ni mewn gwirionedd, bod Duw y Tad ddim wedi atal a dyla nôl ei fab, ond ei roi e, ei gyflwyno fe, ei draddodi fe. Hefyd, bod e ddim wedi dal yn ôl ei ddigofaint, rhag dod yn llawn ar ei fab ei hunan. Oedd e ddim wedi arbed ei fab yn yr ystyr hynny, rhag digofaint llawn, cosb llawn, cyfiawnder Duw yn erbyn ein pechod ni. Nath Duw y Tad ddim arbed ei fab, rhag unrhyw beth oedd yn rhan o'r broses o'n hachub ni. Ei fod e'n annwyl ganddo, fe oedd y beloved yn Saesneg, yn annwyl, wedi ei garu yn fawr ganddo. Ond, chafodd e ddim i ddal yn ôl, a chafodd dim byd ei ddal yn ôl oddi wrtho fe. Ac mae'r apostol Paul yn tynnu'n sylw ni at hyn, i ni feddwl nawr te am gariad Duw tuag atom ni ei bobl. Fel hyn mae wedi ein caru ni yn barod. Mae hyn wedi digwydd yn barod. Mae'n hanfodol i ddeall rhywbeth am yr iawn. Felly bod chi wedi clywed y term, yr iawn, dyw e ddim yn cael ei ddefnyddio gymaint yn ein dyddiau ni. Bod Iesu Grist wedi cymryd ein lle ni, bod wedi cymryd ein cosb ni, digofaint Duw arno fe am ein pechod ni. Dyna beth mae'r ysgrythur yn dysgu. Ni'n edrych ar rhai o'r pethau ni'n darllen amdani nhw nawr te, gyda dioddefaint Iesu Grist. Luc 22, eich awr chwi yw hon, meddai Iesu yn yr ardd, os chi'n cofio'r geiriau yma, a tywyllwch bia'r awdurdod. This is your hour when darkness reigns. Mae chi beth rhyfedd yn dyfa. Bod wedi cael ei draddodi i allu'r tywyllwch. Gafodd ei wneud yn bechod. Gafodd ei wneud yn bechod, yn un a phechod, drosom ni. Yn ail, Colosiaid 2:15, diarfogodd y tywysogaethau a'r awdurdodau a'i gwneud yn sioe ger bron y byd yng ngyrymdaeth ei fuddugoliaeth arnynt ar y groes. Erbyn iddo fe ddweud gorffennwyd, oedd y tywysogaethau wedi cael eu concro. Ond cyn hynny, oedd na frwydr ofnadwy. Cyn hynny, oedd na frwydr ofnadwy gyda'r tywysogaethau a'r awdurdodau. Ac yng Ngethsemane, wrth gwrs, chi'n darllen am yr arglwydd Iesu a'i chwys fel dafnau o waed. Dyna i ni'n darllen, ei chwys fel dafnau o waed, yr ing yn ei feddwl a'r arswyd oedd arno fe. Yr arswyd dath dros ei enaid Ac wedyn y gri ar y groes, Eloi, Eloi, lama sabachthani. Fy niw, pa ham
gadewaist, cri gadewaision. Daeth ein mwyn yn wrthrych melltith. Felly mae'n cael ei draddodi fan hyn gan y tad i brofi digofaint llawn, cosb lawn y gyfraith, cosb llawn cyfiawnder Duw am ein pechod ni. Cyn dod i'r fuddugoliaeth ar y groes, oedd rhaid iddo fe fynd trwy hyn. Oedd rhaid iddo fe fynd trwy y tywyllwch yma, y profiad yma o gael ei adael. Ac i ni'n darllen wedyn yn y Beibl pethau fel mae'n cymryd ein doluriau, mae'n cymryd ein gofidiau, mae'n cymryd ein cosb, mae'n cael ei ddirmygu o'n herwydd ni, mae'n cael ei gystuddio, mae'n cael ei archolli, i glwyfo, mae'n cael ei ddryllio. Eseia 53 yw'r ein i gyd. Mae'n cael ei gleisio, mae'n cael ei orthrymu a'i wasgu lawr. Mae'n cael ei daro gan Dduw, mae'n cael ei ladd. Mae pla ei bobl yn dod arno fe. Mae'n llafurio yn ei enaid. Dyna beth mae'n profi yn ei ddioddefaint ar y groes. Mae'n cael ei daro a chleddyf ei dad. A dyna pam oedd yr arswyd yng Ngethsemane, dyna pam oedd y chwys fel diferion o waed, oedd e'n gwybod beth oedd e'n dod. Oedd e'n gwybod bydde fe'n cael ei daro, oedd e'n gwybod bydde fe'n cael ei adael, a bydde fe'n profi y peth mwyaf erchyll gallwch chi brofi, beth mae'r enaid yn profi wedi cael ei wrthod gan Dduw. Wedi ei wrthod gan Dduw, wedi ei droi draw a'i gosbi yn llawn gan Dduw. Chi'n gweld nid jyst bod Duw wedi gadael i bobl ddrwg i ladd ei fab e. Nid dyna oedd yn digwydd ar y groes, oedd hwnna'n rhan ohono fe, ond os ni'n meddwl mai hynna gyd oedd e, ni'n camddeall e'n llwyr. Dim o gwbl. Popeth oedd ein pechod ni yn ei heiddi. Ei holl ddigofaint yn cael ei dywallt arno fe. Oedd rhaid ei gosbi fe yn llawn. Oedd dim arbed, oedd dim dyla nôl. Dim dyla nôl. Oedd e mor erchyll nes bod e'n chwysu gwaed dim ond wrth feddwl amdano fe. Rhufeiniau 3:25, ar hwn a osododd Duw ger bron y byd yn ei waed yn iawn, yn aberth cymod, medde'r cyfieithiad newydd, trwy ffydd. Chi'n gweld y cyfieithiad Saesneg? Propitiation. Symud digofaint Duw, trwy gymryd digofaint Duw arno fe ei hunan, i ni gael ein derbyn yn llawn. Dim arbed. Dyma oedd y gost, dyma fawredd, cariad Duw drosom ni. Drosom ni. Medde, nid arbedodd Duw ei fab, ond ei draddodi drosom ni. Wel, pwy ni te? Pwy ni? Yr rhai buodd e farw drostyn nhw. Wel, yn Rhufeiniaid 5, yn y darlleniad heno, gaethon ni 4 gair i ddisgrifio ni. Diamadferth, helpless, yn ein pechod, yn ffili neud dim i arbed ein hunan, i roed ein hunan yn iawn o flaen Duw, i wella'n hunan, i gywiro'n hunan, i fyw, i ogoneddu Duw a'i blesio, diamadferth, helpless. Reina fuodd e farw drostyn nhw. Yn ail, yr anniwiol. Yr anniwiol. Y rhai oedd yn erbyn Duw. Y rhai oedd ddim eisiau Duw. Y rhai sy'n troi cefn ar Dduw. Yr anniwiol. Dyna'r rhai wedi marw drostyn nhw. Mae hwnna'n ein llorio ni, yn dyw e? Hwnna mor wahanol i unrhyw gariad arall i ni'n gweld yn unrhyw fan, yn dyw e? Dros yr anniwiol. Ac wedyn dros elynion.
Be oedd farw droson ni pan oedden ni yn elynion. Mae'n sicrach fyth a gawn ni'n hachub trwy ei fywyd. Ond pan oedden ni'n elynion, yn elyniaethus wrth gwrs, yn ymddwyn fel gelynion tuag at Dduw. Ac wedyn mae'n gweud trosom ni oll. Trosom ni, pan oedden ni yn ddiamadferth, yn aniwiol, yn elynion, ac, y pedwerydd, yn bechaduriaid. Yn bechaduriaid, droseddwyr wrth gwrs. Prawf Duw o'r cariad sy'n ganddo tuag ato ni, a ni eto yn bechaduriaid i Grist farw trosom ni. Dyna gost, dyna ryfeddod ei gariad. Ond trosom ni oll, mae'n dweud wedyn ni. Pob un o'i bobl. Nid pawb yn y byd i gyd, nid dyna beth mae'n dysgu, nid dyna mae'r Beibl yn dysgu wrth gwrs. Mae wedi adnabod ei bobl cyn amser. Ond mae wedi ei draddodi dros bob un o'i bobl. Drosom ni oll, dros ei blant bob un. Pob unigolyn, chi'n gweld? Pob unigolyn. Ni'n darllen hyn gan yr Apostol Paul at y Galatiaid, pennod 2, mab Duw, yr hwnna'n carodd i. Ac a'i roes i hun i farw, drosodd fi. Drosom ni oll, pob un yn unigol. Pob un yn unigol. Ie, ei bobl, ond pob un ohonyn nhw. Drosom ni oll. Ac oherwydd hyn, wrth gwrs, dyna gost Calfaria. Dyna gost cariad Duw tuag ato ni. A mae wedi dangos mewn hanes yn benodol ar y groes, mae wedi brofi fe a'i ddangos I ni wedi gweld Ac oherwydd hynny, mae iachawdwriaeth yn dod I fi. Oherwydd hynny, mae'r ysbryd glân yn dod gyda'r alwad na I ngalw fi a chi. Mae'r ysbryd glân yn dod i'n argyhoeddi ni, i'n harwain I edifarhau ac I gredu yn yr arglwydd Iesu. Mae'n dod i'n cyfiawnhau ni, I roi sicrwydd bod ni'n cael ein derbyn, a mi fydd yn ein harwain ni i'r gogoniant. Oherwydd beth nath Iesu Grist ar y groes. Mae'n bwysig bod ni'n deall hyn o'r te. Dyw ddim bod yr arglwydd Iesu wedi marw ar y groes, ac felly mae'r siop yn llawn nwyddau. A wedyn melan I chi nawr, os ddewch chi I nôl y nwyddau yna I gael bywyd, a'i peidio. Mae'r nwyddau I gyd yn barod, mae gyd yna, a melan I chi, ydych chi'n mynd I ddod I gael nhw a'i beidio. Fel yna mae'n edrych weithiau o'n safbwynt ni yn ddynol. Ond nid yna yw'r reality, nag O achos bod Iesu wedi marw ar y groes dros ei bobl, mae'r ysbryd glân yn dod, mae'n cydio'n ein llawn ni, mae'n mynd â ni'r siop I gael y nwyddau, I gael y bywyd tragweddol. Dyw ddim yn fater bod Duw ar drigaredd ein ewyllus ni. Mae'n bwysig bod ni'n glir am hwnna. Na, mae'n trefnu popeth a mae'n cydio'n ein llawn ni a mae'n dod â ni I gael. Newn ni bai am hynny, fydden ni ddim yn dod. Fydden ni ddim yn dod. Gras Duw yw o'r dechrau i'r diwedd. A ffrwyth gwaith Iesu Grist yw bod iachawdwriaeth wedi dod I mywyd I, trwy yr efengyl a gwaith yr ysbryd glân. Ac wedyn ni, mae'n siŵr o bara. Pa wir, neu os woddodd ei fab, sut y gall beidio a rhoi popeth I ni gydag ef. Ydych chi wir yn credu all unrhyw beth ddigwydd I newid y cariad yma tuag ato ni nawr. Ar ôl iddo fe'n galw ni, a dod â ni ato fe I gredu, ydych chi'n meddwl all rhywbeth ddigwydd I newid I gariad nawr? Mae'n amhosibl. I ni'n cwmpo I bechod. I ni'n wan. I ni'n blant nawr i'r arglwydd. Ac I ni'n pechu fel plant, wrth gwrs.
o flaen ein tad nefol. I ni'n llithro canwaith i'r un bai, meddai Williams Pantycelyn. Ond oedden ni'n llawer gwath o'r blaen, pan nath Duw drefnu i roi ei fab i farw droson ni. O'n ni'n elynion iddo fe. Oedd e'n gwybod yn iawn pwy o'n ni, pwy siort o'n ni. Oedd e'n gwybod yn iawn beth oedd y prospect gyda ni. Oedd e'n gwybod yn iawn. Ond o'i gariad, mae di rhoi ei fab, heb i arbed, i farw droson ni. Sdim byd yn mynd i roi sioc i Dduw nawr ac yn meddwl, wy'n gadael nhw fynd. Wi wedi cael digon. Na, mae'n amhosib. Na. Mae rhaid ni beidio meddwl hynny. A mae'r ddadl, wrth gwrs, o'r mwyaf i'r lleiaf. The greater to the lesser. Os mae wedi rhoi ei fab, os dwi ddim wedi arbed ei fab, neu fe ddim dyla nôl unrhyw beth sydd ei angen arno ni i ddod i'r gogoniad. Mae'n amhosibl. Ond, ydy ni'n dweud bod e'n amhosibl, neu ydy ni'n dweud bod e'n bosibl? Ydy ni'n dweud pan ni'n ofni beth all ddigwydd i ni, a pan ni'n mynd i banics felly weithiau yn ein bywyd ac i ofnau mawr, ydy ni'n meddwl, os ai'r sefyllfa yna, os byddai'r gweitho'n digwydd, byddai Duw ddim gyda fi, byddai fe ddim yn yngharu fi, byddai fe ddim yn rhoi y gras sydd angen arno i wynebu'r sefyllfa yna. Un peth, ynddo fe, i ni gyd un peth i ni'n tueddu bod, i ni'n gwybod y fan hyn, peth arall nawr yw bod e'n weithredol yn ein bywyd ni o ddydd i ddydd. All Duw ddim wneud mwy drosto ni na mynd i wneud yn barod. Mae'n amhosib. Gall e ddim. Mae e'n llywodraethu popeth ein mwyn ni nawr. Mae pob peth daioni i'r rhai sy'n caru Duw. Pob peth. Does dim eithriad, does dim cafiat. Pob peth yn cydweithio daioni. Meddyliwch am y peth. Mae yna Gristnogion heno yn cuddio yn y bwll. Mae rhai yn y jail. Falle fyddan nhw ddim byw wythnos arall. Mae rhai yn yr ysbyty. Mae rhai yn profedigaethau ofnadw. Pob peth, oedden ni'n credu hwnna, yn cydweithio daioni i'r rhai sydd yn caru Duw ac wedi cael ei galw yn ôl ei gynllun a'i arfaeth Nid bod ni'n gyfforddus yn y byd yma, dyw e ddim yn addo hynny. Nid bod pob peth yn cydweithio mas yn neis ac yn gyfforddus fel fairy tale. Nid bod ni yn gyfforddus mewn pechod. Na, dyw pethau ddim yn cydweithio fel yna o gwbl. I ni gael cario mlaen gyda'n pechodau cudd a'n hoff pechodau. Na, mi allan nhw ddod i'r golwg a creu trafferthion mawr. Dyna fel fydd pethau'n cydweithio daioni, bod ni yn gorfod wynebu nhw ac edifarhau amdanyn nhw. Lle dylen ni wedi wneud hynny'n barod, wrth gwrs. Nid bod ni'n mynd i gael iechyd di-dor nes bod ni yn marw. Nid i ni fod yn boblogaidd yn y byd. Na, dyw pethau ddim yn cydweithio daioni fel bod pawb yn ein hoffi ni ac yn ein caru ni yn y byd. Na, dim o gwbl, i'r gwrthwyneb. Ond, mae pob peth yn cydweithio daioni i ni gyrraedd y gogoniad. I ni ddod yn saff i'n cartre yn y nef. Yng nghwlwm cariad Duw yng Iesu Grist. Siwr y galle ein rhoi ni i fyny. Medi rhoi ei fab i hunan yn ein lle ni. Dyna beth wedi wneud. Alle ddim ein rhoi ni, i ni'n rhwng wrth Iesu Grist. Fe yw'r pen, ni yw'r corff, i ni'n un. Galle ddim ein rhoi ni i fyny a'n gadael ni. I ni ar yn ffordd i fod yn debyg iddo fe. Fydd e'n colli diddordeb yno ni, fydd e'n blino arno ni, cyllon bola, amhosib.
A mosib, ni'n blino ar ni'n unen. Ni'n cael siobola ar ni'n unen weithiau, wrth gwrs. I ni'n digal o'n ni. Ond nid fel yna mae'n tad nefo, nid fel yna mae'r arglwydd. A gyda fe gynlluniau mawr ar ein cyfer ni, a maen nhw ar waith trwy'r amser. Beth bynnag yng ngamgylchiadau, beth bynnag fy ngwendid, fy ffolineb i, mae ar waith yn ein caru ni ac yn ein sancteiddio ni ac yn cymryd ni i'r gogoniant. Filipiau 4 te. A mae gennyf gryfder at bob gofyn trwy yr hwn sydd yn fy nerthu i. Byddai'n wynebu beth bynnag ddaw, a mi wynebodd Paul mwy na, newn ni mwy na thebyg. Llongddrylliad, chwipio, pob math o bethau. Cael ei labyddio a cherig, nes bod e'n cael ei adael fel petai yn farw. Mae gen i gryfder, mae gen i nerth a pob dim. Yr un sydd yn yngharu fi, wedi rhoi ei fab drosto fi, bydd e'n rhoi pob gras i fi, i wynebu llongddrylliad, neu ddau, y chwipio, y beth bynnag, meddyliwch am y peth. Ond dyna sy'n iawn. Naillai mae cariad Duw yn drech, neu mae'n hamgylchiadau ni, mynd i'n siglo ni mas o'i gariadau. Pyn yw e? Mae gariad e'n fwy, wrth gwrs, ac yn drech, bob amser. Ac mlaen i adnod 19 yn yr un bennod, a bydd fy niw i yn cyflawni ei holl angen chi, yn ôl cyfoeth ei ogoniant yng Nghrist Iesu. Chi'n gweld, mae cariad y groes, mae'r iawn a dalwyd ar y groes, yn ein stopo ni, yn ein gwachardd ni, yn banio ni, rhag meddwl bydd e byth yn ein gadael ni, a byth yn ein rhoi ni lan. P'ne bod ni mewn iechyd neu afiechyd, pleser neu poen, prinder neu llawnder, bydd e yn cyflawni y iachawdwriaeth ynom ni. Beth yw'n cyfrifoldeb ni te? Oes cyfrifoldeb gyda ni? Oes. Yn gyntaf, i gredu ei gariad. I gredu ei gariad. 1 Ioan, felly rydym ni wedi dod i adnabod a chredu'r cariad sydd gan Dduw tuag atom. I ni wedi dod i nabod e, i weld e, y rhyfeddod ar y groes, a'i gredu fe. Ydy, mae'n yngharu fi. Mae'n fy ngharu rwyf yn gwybod. Mae ei eiddo ydw i fi. Mae'n fy ngharu diolch iddo. Prynodd fi ar galfari. Mae'n fy ngharu nawr, bydd e'n fy ngharu i dragwyddoldeb. Beth bynnag ddaw. Beth bynnag fydd yn digwydd. Mae'n ein trin ni fel cyfeillion annwyl bod ni'n elynion. Dyna gariad Duw tuag ato ni. Dyna beth yw cariad Duw. Trin gelynion fel cyfeillion. Ioan 15. Nid oes gan neb gariad mwy na hyn, sef bod rhywun yn rhoi ei einioes dros ei gyfeillion. Cyfeillion, nid cyfeillion o'n ni, gelynion o'n ni, pechaduriaid diamadferth oedden ni, rhai aniwiol oedden ni, nid cyfeillion oedden ni, ond oedden ni'n trin ni fel cyfeillion. Dyna beth mae cariad Duw yn neud. Mae'n ein trin ni fel cyfeillion. Mae rhaid ni wrthod meddwl ac ofni, a bydd e byth yn ein gadael ni yn amddifad. Bydd e byth yn ein gadael ni foddi cyn cyrraedd y lan. Chi'n gweld, mae gyda ni yrfa fel Cristnogion. Mae gyda ni daith, mae gyda ni ras, mae gyda ni yrfa sydd wedi ei osod o'n blaen ni. Ac mae'n mynd o ganol byd i ganol nef. Dyna'r yrfa, i ni ar yrfa. Okay? Pwy a wyr, ble bydd yr yrfa yna yn ein cymryd ni? Ar daith bywyd. Pwy a wyr, dyn ni ddim yn gwybod. Beth aw, dyn ni'n eisiau gwybod ymlaen llaw. Beth fydd yn dod. Ond does dim syniad beth aw, ond fydd e'n golygu gorthrymderau, fydd e'n golygu anawsterau, temptasiynau, brwydrau,
Mae'r Testament Newydd yn dweud hynny'n glir wrthon ni. Gallai olygu cyfnodau o newyn a deiargryn, meddai Iesu Grist. Gallai olygu unrhyw fath o beth. Ond mae'r yrfa ysbrydol yma o ganol byd i ganol nef, gall neb ei rwystro. Neb. Na dim. Ac am hynny, does dim hawl gyda ni i ofni. Does dim hawl gyda ni i ofni na phryderu amdano fe. Yn ail, credu gariad, aros yn ei gariad. Geiriau Iesu Grist I hunan, eto yn Ioan 15, fel y mae'r tad, dyw hwn ddim yn Saesneg, hew os ti'n lli ffindo fe. Ioan 15, 9 a 10, fel y mae'r tad wedi fy ngharu I, yr wyfinau wedi eich caru chi, arhoswch yn fy nghariad I. Arhoswch yn yng nghariad I. Os cadwch fy ngorchmynion, fe arhoswch yn fy nghariad. Siwd mae aros yn ei gariad, trwy fod yn ifydd iddo fe. Trwy wneud ei ewyllus, trwy ifyddhau i'w orchmynion. I ni'n aros yn ei gariad ef. Ac wedyn ni, mae'n rhoi esiampl I ni, fel yr wy fi wedi cadw gorchmynion fy nhad, ac yr wy fy'n aros yn ei gariad ef, yn ei gariad. Beth nath Iesu Grist? Nath ddod o'r nef, nath ifyddhau fel dyn, fel gwas, a nath fod yn ifydd i'w dad. Mae wedi cadw ei orchmynion mor belled tan y funud yma, ond mae'n dal yn aros yn ei gariad. Mae eisiau mynd mlaen a rhoi ei hunan I farw ar y groes. I aros yng nghariad y tad. Mae eisiau bod yn ifydd iddo fe mewn cariad. Ac felly, dyna beth mae'n golygu I ni. Os I ni eisiau aros yn ei gariad, mae'n golygu ifyddhau i'r arglwydd a'i orchmynion mewn diolch ac mewn cariad. Gadewch I ni weddio yn drydydd I gael ein llenwi a'i gariad. Gael ein llenwi ar ysbryd glân, o'n i'n clywed am y llyfr na y bore yma. Wel, gadewch I ni weddio bob dydd I gael ein llenwi ar ysbryd glân, sydd yn tywallt cariad Duw yn ein calonnau ni. Fel ein bod ni wedi ni yn trin ac yn ymddwyn at ein gilydd ac at cymdogion ac elynion, fel cariad Duw, bod ni'n trin pobl fel cyfeillion annwyl. P'un bod nhw'n nebido. Dyna mae cariad Duw yn neud. Mae'n trin pobl fel cyfeillion annwyl. I ni'n gallu neud nawr trwy ras Duw a cael ein llanwi a'i gariad ef. Ac yn ola, gadewch I ni ofyn felly yn hyderus am bob trigaredd a gras sydd ei angen arno ni I ddyfal barhau tan y diwedd. Gadewch I ni ofyn yn hyderus. Hebreaid 4. Gadewch I ni nesau mewn hyder at orsedd gras. Mae archoffeiriad mawr gyda ni fyna, yn eiriol drosto ni. Gadewch I ni ddod yn hyderus. Na'r pwynt fan hyn. Yn hyderus, gan ddisgwyl cael beth I ni'n gofyn. Yn haeddiant Iesu Grist. Sy'n cwestiwn am y beth. Mae'n garantid. Mwyn derbyn trigaredd a chael gras yn gymorth yn ei bryd. Does dim un sefyllfa awn iddo fe, nag os gras I gael I ddelio ag e, ac I ddygymod ag e. Trwy ras Duw. I ni ddyfal barhau mewn ffydd, mewn cariad ac yn y gobaith sydd gyda ni yn yr arglwydd Iesu Grist. Gras I beidio ag ofni, gras I gredu, cariad Duw, gras I ddyfal barhau mewn cariad, gras I ildio'n llwyr i'r arglwydd yn ein bywyd ni, beth bynnag mae'n gofyn ganddo ni. Wel, I ni'n diolch i'r arglwydd am ei air heno ac am yr help I wisgo helmed yr iachawdwriaeth. Mae'r awgrym yn cael ei roi, ydy cariad Duw yn mynd I bara, ydy yn mynd I leihau, ydy yn mynd i'n gadael ni heb rhywbeth, fel bod ni'n dod yn fyr ac yn boddi yn ymyl y lan. Mae'n gwbl amhosibl. Dyw e ddim di arbed ei fab,
mae wedi ei roi, a bydd e'n rhoi gydag ef ac ynddo fe bob peth sydd ei angen arno ni. Ni'n diolch am y gair, ac yn gweddio y bydd e'n cael effaith dwfn arno ni ac ar ein bywyd ni o ddydd i ddydd. Gogoniant i'r arglwydd, ac ar ein bendith a'n lles ni. Amen. Gawn ni droi at yr emyn ola sydd gyda ni heno. Felly carodd Duw wrth rychau anhawddgara erioed a fi, mwyaf anodd i caru. Felly carodd fel y rhoddodd annwyl fab ei fynwes gi. Diolch Arglwydd am dair i ni heno. Diolch Arglwydd am dy gariad. I ni yn rhyfeddu eto ger dy fron am dy gariad rhyfeddol, am dy gariad difesur, anfeidrol, tragwyddol, tuag atom ni, yn yr efengil, yn yr arglwydd Iesu ac yn dy ras. O, Arglwydd, i ni'n diolch i ti. Ond i ni'n gofyn i ti, Arglwydd, i ni'n sylweddoli bod ni ddim yn plymio fel y dylen ni,
i ithgariad di, ac i beth mae'n olygu i ni o ddydd i ddydd. Helpa ni, Arglwydd, i fyw yn hyderus yn dy gariad di, beth bynnag ddaw ar ein taith ni. Ac o Arglwydd, maddau ni, os i ni'n dangos yn ein ffordd o ymddwyn weithiau, i ni'n awgrymu bod y gariad di ddim yn ddigonol. Maddau ni, Arglwydd, a helpa ni i ni'n gweddio. O am aros yn dy gariad, o Arglwydd, o am gael ein llenwi a'r gariad yn barhaus. Gras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr Ysbryd Glân a'r hoso gyda ni hyd nes y daw.